Non het jongsi ba pen HSLC asatlang angthek kapangdak pon along Karbi Anglong pen ke angthek mesen si klang ponlo. Bonta lapuson angthek keme apor ahut KAAC Education EM Richard Tokbi amethang constituency mate Duarbagori constituency along kedo Malasi High School along ke HSLC angthek kememedet ajok havar arat ningduk chepaklang pon. Bangso ahut lo charli osomar atum pen kethan pon ateng ke lo thanbang atum kethan amatsi meme. Jasemet Science pen Hindi athanbang atum school ahem along vangpo staff aroom along do-aret pen kaprek thangta ave pusi chethan pon rinti. Bang akhai atum anchot lo 7 join ne anvet bo. Tangte nangtum abang ke ke-fail ko-an ke ji. Labangso school along te ke-fail ko-an ong na, tangte kopi koson to ke-fail onglo. Ke nangthan to meme ma, mate nangtum charli atum si. Nangthan atum ta meme, la science sir ta lo. Thang vangpo anke pu answer nangpiloklok po anke netum ta chini un-edetde mati a-question hai ke konat pensi vang ma pupo. Chinilo answer nangpiloklokpo. Hindi sir atum ta lo vangpo, staff room do-retpo, nangthan, ke nangthan te pupe nangthanpo. A-answer hai hai nangpipelo pu nang explain kangchomchompo la anvetlo. Kaprek thangta ave pusi chethan pon rinti. School ahem along thanbang atum anta vanglapji sitame subject isi an nangthanpo anparke nerlo chini nangpadopo anparke school chekak phitpo la anvetlo puta school along kacharlidun a-osomar atum pen akoi van rinti. Kevang ta vang, ove inut vangpo. Anke pini ke la anchot lo inut nangthanpo, anke damjuipo, anke class pasuti phitpo, kevang ta vang, kevang lapji, ta inut veji nangthan than ke staff room dolappo. Kedamtang apor ahut KAAC EM Richard Tokbi education arpu dengdet pen methang arpu cheklem pameji aphan lapen lo kacharli ahin aphrang anat kevanji aphan kabor-i pen ajok district isi aphan abangke ale longlo. Bonta methang adim along kedovek Malasi High School aphan abangke paphrang dam un-edet asonsi thek pon longlo. Lasi bangso aputhak kevangji arni pen abangke KAAC EM Richard Tokbi ahin pen kelang ardi pipon asonte mesenji. Diring pen Thomson Terang, KATV News.